Opowiem Wam dzisiaj i pokażę 5 absurdalnych rzeczy, które rozśmieszyły mnie albo skonfundowały w Brazylii. Jeżeli się jeszcze nie znamy, to ja jestem marszałek i od 3 lat mieszkam w stolicy Brazylii. Zaczynamy od razu z grubej rury. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Zmarł członek Waszej rodziny. Ktoś Wam bardzo bliski, kogo bardzo kochaliście. Jesteście przytłoczeni, smutni, ale niestety pogrzeb sam się nie zorganizuje. Wszystko jest na Waszych barkach. I mimo tego druzgocącego smutku, mimo tego, że rano ledwo wstajecie z łóżka, no to musicie się tym zająć i musicie znaleźć dom pogrzebowy. W Waszym mieście jest kilka domów pogrzebowych, ale nie macie bladego pojęcia, który wybrać. Więc zaczynacie się zastanawiać, jaka jedna cecha domu pogrzebowego przekonałaby mnie, żeby wybrać właśnie ten. Pierwsza myśl? Być może taki zakład, którego pracownicy byliby empatyczni i zrozumieliby żałobę i zajęliby się wszystkimi formalnościami sami. Myślicie i dochodzicie do wniosku, że nie, jednak potrzebuję takiego zakładu pogrzebowego, który jest dynamiczny. W Twoim domu zalega zbyt wiele niepotrzebnych zwłok? Zgłoś się do nas. dynamiczny dom pogrzebowy. Dynamicznie zajmiemy się Twoim problemem. W Polsce owszem mamy zakład pogrzebowy Bytom S.A., ale chyba sami przyznacie, że w konkurencji kreatywne nazwy domów pogrzebowych Brazylijczycy wygrywają. Brazylijczycy mistrzowie czarnego humoru. Zazwyczaj niezamierzonego. Brazylijczycy mają fantazję w nazywaniu biznesów, ale swoich dzieci też. I być może zauważyliście na miniaturze przedziwne imię. I pozostając w mrocznych klimatach, to w Brazylii waszym kolegą mógłby być na przykład Antoni umierający od bólu. Zaraz powrócimy do tego tematu, a na chwilę przenieśmy się jeszcze do łazienki. Na pewno każdy z was chociaż raz w życiu słyszał o krześle elektrycznym. A słyszeliście kiedykolwiek o elektrycznym prysznicu? Więc wyobraźcie sobie, że takie prysznice to jest w Brazylii standard. Są tutaj też takie zwykłe, ale jednak większość, nie wiem ile procentowo, ale obstawiam, że pewnie z 90, to są właśnie takie prysznice elektryczne, brazylijski wynalazek, bardzo często właśnie z takimi kamilkami na wierzchu. Jeżeli ta koncepcja jakoś do was nie przemawia i myślicie sobie, woda, elektryczność, no to nie idzie w parze, to się nie łączy, to nie martwcie się, bo Brazylijczycy też o tym wiedzieli i wpadli na genialne rozwiązanie. Havaianas, czyli japonki. Najpopularniejsze obuwie w Brazylii. Miejska legenda głosi, że Havaianas są tutaj tak popularne, dlatego że miały zapewnić bezpieczeństwo podczas brania prysznica. Podobno to nie jest prawda, ale nie wiem, jakoś brzmi dość wiarygodnie. Wracając do imion, to w Polsce jest prawo, które zabrania nadawania ośmieszających imion dzieciom. I teoretycznie w Brazylii też takie prawo powstało i notariusz, który rejestruje dziecko, ma prawo odmówić jego rejestracji, jeżeli uważa, że imię będzie ośmieszające. Ale nie wiem, czy notariusze brazylijscy mają wyjątkowe poczucie humoru, czy może decydują, że jednak z tego prawa nie będą korzystać. Dlatego w Brazylii możecie spotkać kogoś, kto nazywa się na przykład Łoś Brodaty, Chevrolet da Silva Ford albo Niewydolność serca da Silva. Być może rodzice dostali zawału, kiedy zobaczyli dziecko. Albo ktoś, kto się urodził i pewnie był lekko niewyraźny, dlatego że rodzice nazwali go nieczytelny. A jeżeli akurat szukacie inspiracji dla nietypowego imienia dla dziecka, to może spodoba wam się Marsjanin zielonkawy z długich anten. Z kolei rodzice pewnego Wincentego, kiedy go zobaczyli, stwierdzili zapewne Wincenty, no taki mniej więcej Souza. No i tak już zostało. Jeżeli myślicie, że nazwanie dziecka Dolores silne bóle brzucha jest już szczytem czarnego humoru Brazylijczyków, no to nic z tego. Zaraz opowiem wam o reklamach, ale jak na razie zapnijcie pasy. Bo jedziemy wyrzucić śmieci. Przepraszam, miało być dzieci. Wyrzucić dzieci.
Nie pamiętam, gdzie przeczytałam, że Brazylijczycy są mistrzami w marketingu w social mediach. Powiem Wam, trochę mnie to zdziwiło, bo profile na mediach społecznościowych tutaj są takie, no powiedziałabym, osobliwe. Owszem, znajdziecie też takie profile, które można by było przetłumaczyć na polski i nikt by się nie zorientował, że nie są z Polski, ale jednak jest w nich coś nietypowego. Ale to i tak nic w porównaniu do reklam, które mi się tutaj wyświetlają na YouTubie. I YouTube tutaj wyświetla mi reklamy zarówno z Brazylii, z Polski i jakieś anglojęzyczne. I owszem, z Polski też trafiają się różne perełki, ale to, co widzę na brazylijskich reklamach, no momentami ścina mnie z nóg. I myślę, że najlepszym przykładem będzie reklama pewnej chińskiej platformy. I dla wyjaśnienia, Brazylijczycy śmiech zapisują jako kkkkkk. Tem na Shopee a tartaruguinha que usa o banheiro. Comendo móveis. Vindo aí. Veio kkkkkk. Zanim na amen zakończymy tego vloga i odejdziecie w pokoju, to pozwólcie, że opowiem Wam jeszcze jedną historię. Każdy z Was zapewne kojarzy figurę Chrystusa Odkupiciela z Rio. To jest jeden ze współczesnych cudów świata. I Brazylijczycy są z tej figury bardzo dumni, więc zapewne nie zdziwi Was to, że robią jej miniatury i na przykład stawiają sobie w ogródkach, tak jak my stawiamy krasnale. Ale nie to w tej historii jest zabawne. Pewnego dnia jechałam z Brunem samochodem i jestem przyzwyczajona do tego, że w niektórych miastach, miasteczkach stoją ogromne figury Chrystusa. Może nie takie wielkie jak w Rio, ale czasem chyba prawie tej samej wielkości. Więc można sobie przejechać przez jakąś malutką mieścinkę, gdzie na środku właśnie stoi kolejny Chrystus i do tego jestem już przyzwyczajona. Ale tego dnia przed sobą zobaczyłam ogromną statuę wolności, a obok niej budynek, który udawał Biały Dom. I pytam Bruna, co to jest? A on mi na to mówi, że to jest sieć supermarketów i że to jest tutaj normalne. Przed wszystkimi tymi supermarketami stoją ogromne statuły wolności. I nie, to nie jest marka ze Stanów Zjednoczonych. To są markety brazylijskie. Zgooglowałam to i okazuje się, że podobno właściciel wymyślił, że statue wolności będą symbolizować wolność handlu. Powiedziałabym, że gdyby wymyślił to w Polsce, to mogłyby symbolizować, że w środku produkty są lepsze, wiecie, amerykańskie. I jeżeli ten odcinek Ci się podobał, to podejrzewam, że spodoba Ci się również ten, w którym mówię o moim największym szoku kulturowym w Brazylii i przy okazji mówię też o mojej przeprowadzce, która wydarzy się już niedługo, bo za niecały miesiąc.